tej to i Werunka. Jednego dnia ich cała płeznać cały kaszebę. Jem zaczęła wszystkich w kółę nie pytać. I dzięka temu i płezna wiele czekawinków w kaszebskiej kulturze i zwykach. Ju widziała też peszni zumci i miasta, a nawet muzea. A dysy chciał płeznać snyżą notera i dowiedzieć zapewne o byłce i o lasach. O bez drzeta ze mną, czego udało się dowiedzieć. Baro kłechum na je młeże. Nie bardziej łeb lato, cze daje ciepło i młega sa w nim kłępac. Na sztrądze rydz zbierą mi szurci. Jiby chciała płetkać, cze des prywcewą młerską pannał i nalez peszni janta. Płejta ze mną i łebycz ta, ja ci krejamno te, są zataconi w byłce. Bełt je najmłodszym młeża w Europie. My bluz 3000 lat. Jełe głęboko jest to strzydno 52 metry, ale jełe najgłębszy punkt my aż 459 metrów. Jeźle zazdrzemy bene bełtetciu młeża, tej nalizemy międzyniesiema 700 gatunków glonów, rozcene jaci są często na dnie bełty. Międzyniesiema morszczyn ciej młersko trywa. Włedze na jełe młeża zieją też rozmaite zwierzęta. Od często mylech jak skorupiaci, meduzy, żabiunci czy slemienie. Mamy też oczywistnorebe, wnet 30 gatunków, w tym te najbardziej znane. Sledze, płemuchle, flądry czy szprote. Największe zwierzęta bełte to oczywistno cecune, zylinte, a też młerści swinci. Wielkim bogactwa bełte je też jełe żylty skorp, jantar, jaci czasa po wielkim wietrze można naleźć na sztrądze. Krótko młeża je wilgi las. Zwiesałem dar żlepską puszczą. Gdy sał, że są to zeloni płeca kaszeb. Ciekawi, co może tu uzrzeć. Puszcza dar żlepsko to jest bardzo wielki obszar. On się rozciąga aż tu od Starzyna po Trójmiasto. To jest obszar bardzo wielki, około 15 tysięcy hektarów. Na tym obszarze rosną przede wszystkim buci. W domieście są swirci, sosna i chujci. Na naszym terenie mamy również gniazda bielika. Ja myślę, że teraz to będzie około 5 gniazd. Są to ptaci, które wyprowadzają lędzi koło nas. Bielika w tym czasie dość. Myślę, że ochrona da bardzo wiele dla tego gatunku. Puszcza różni się od lasu tym, że mamy bardzo wiele form ochrony w puszczy. Teraz są to rezerwaty, są to użytki ekologiczne, są to powierzchnie referencyjne, obszary Natura 2000 i także te wszystkie formy ochrony przyrody w Puszczy Darzlubskiej możemy spotkać. 2 rezerwaty przyrody. Źródliska Czarnej Wdy, Darzlubskiej Buci, cośmy tam chronimy. Źródliska Czarnej Wdy, tam my chronimy przede wszystkim łeda. Ta łeda jest tam bardzo często i ona płynie do młeża. Darzlubskie Buki, tam chronimy przede wszystkim drzewo, czyli buka. Tam są bardzo stare drzewa, one mają około 160 lat. Krótko mojej hecze też je las. Mój tatk wiele razy widział w nim dzieci albo lesy. Ju widziała leno iża. Dopierze sa ucza jak łeb z rycroda. Wiem ju, że musiał być w lasu cechłe i słychać rozmaitych dzwonków. Z drżyta, jaci zwierzęta idzie tułe płetkać. Ze zwierzę na grabi to ku nas zwierzyna czarna to jest dzek na przykład. Nie? Ku nas jest wiele dzeków. Spotkać można też jelenia, można spotkać sarnia. Spotykę są i daniele, spotykę są i łosia. Bardzo rzadko, ale czasem są tu ku nas spotykę. Ze zwierzęta drobni to ku nas są lesy, zajce, kune i te inne drapieżnicze, takie mniejsze jak łasice. I na polach można spotkać kuropatwa, która coraz więcej są i spotykę, bo był taki czas, że jej wcale nie było widzieć. Ptochów z takich pod ochroną to jest kania, u nas jest orlik, bielik, tu na terenie leśnictwa Starzyno. To są te gatunki pod ochroną, jest zimorodek. I z takich drobnych ptaków, te wszystkie, które na co dzień widzimy, sikorka, szpaki, paszkwetę, wszystko to u nas można
użyć. Sowe, je puściki wochatka, która mamy program ochrony wochatki, także jest to dość nagłośniony. Pamięta byjka łedze w czamcu, co szło do starci z jedzeniem w kłesiku, a były siedme myłych kłezach, zid je zły wilk. Tyły w daż lepści puszcze też są wilci, ale nie miej ta strachu. Lesny gydył, że mnie nie zjedzą. Około 6 do 9 tak wilków jest tu na terenie puszczy daż lepści, ale w Bielawach, na bielawskich blotach jest wadera, to jest samica wilka, co roku od pora lat wypuści jeden miód wilków, po kilka sztek. Wilk człowieka raczej nie zaatakuje, bo póki je jeleń, to wilk wiadomo będzie jelenia atakował. Człowiek jak chodzi sobie po lesie na spacer, to żadnego zagrożenia od strony wilków nie ma. By musiał, nie wiem, jakby nie było co, wilki nie miały co jeść, może, ale ja nie czułem zdarzeniu, żeby wilki zaatakowały człowieka. Są tu watachy, 10 sztek, także jest szansa spotkać, ale wilk jest wiadomo ostrożny i on flotnie zauważy człowieka, jak człowiek tego wilka. Człowiek, jak go nie zauważy, to nawet nie wie, że tam wilk był. Wilk raczej ucieknie sobie z błeku, ze szpudze i nie będzie reagował. Lasowi zwierzęta rozumieją same dobywać jestku, ale łebzema pomagają im ledze. Przede wszystkim ci, co robią w lesie. Ciekawi, czy my też możemy im jakoś pomóc. Bele takie czasy, że pomoc bela potrzebny, bo bele zeme, bele wielki snik, trzeba bele odśnieżyć dojścia do paśników i te me dokarmiale. Koła łowieczcie i ten tere, jakie taci snik, taci myli, albo w ogóle nie ma śniegu, to nie ma sensu w ogóle dokarmiać zwierzynę. Zwierzynę będące w lesie, bo one ma dosyć karmy. Ja trywa jeść, jeżyna i są inne rzeczy, czy kora, co zwierzyna zgryzie i z tego zieje. Musi być sucha karma, nie? Sano, snopówka. Każda karma, co jest podobna do karmy, która jest w lesie, nie? Czyli tam buraki, wreci, marszew, buraczki czerwone też można dawać snopówka, sano, zerna kukurydzy, też wykładane, kiszonka z kukurydzy też może być wydawana, ale to musi być ostra zema i ta zwierzyna jest nie karmiona, ale dokarmiona. Widziałem miesałe płewieste lesne, tułe w lesie je baro fej. Muszał lepiej płeznąć kaszepską rodę. Jak wrócę do domu, wezmę mój zesziwk i nacechuję chile lasnych łebrysków. Do uzdrzeni, pa!